No sé cuál sea el animal, no estoy seguro, pero pues tiene una muy buena geometría. Yo pensé al principio cuando pasaba que era como creación del hombre, pero no. Apenas doy la vuelta por el otro lado, encuentro uno de los mismos, entonces ya me doy cuenta de que debe ser, me imagino que una ardilla, no tiene que ser más grande, un animal más grande, porque son iguales. Y creo que este se va a alcanzar a caer. Ah, mira otro aquí. Y creo que este se va a caer. Pues quiero que no me toque pasar debajo de él cuando se caiga. Dios quiera.